banget tuh guys. Sekarang aku lagi nunggu, nanti aku kabarin lagi ya. Bye-bye. Nih guys, sekarang kita udah ada di dalam festivalnya. Kayak gitu. Rame banget ya. Sekarang kita lagi di luar guys, sama ramenya kayak tadi tuh. Rame banget kan, tapi sampai detik ini aku belum lihat sih ada makanannya di mana. Yuk kita cari sama-sama. Ciao. Sekarang aku lagi ngantri soto Padang Mangkuto. Di tempat lain semuanya ramai guys ya. Oh my god. Saya udah dapet juga tempat duduknya. Sekarang aku mau makan ini dulu, soto Padang. Enak banget. Makan dulu ya guys. Udah selesai menjelajah kulinernya, ada macem-macem, segala macem. Sekarang ini aku lagi menuju pulang nih. Tuh jauh banget parkirnya kan. Oke, see you on my next video, bye bye.